Topa'n cidamna, ludamna hong pia, ni khat khit ni khat i sep i bawlna, i maban kalsuanna ciangah Topa'n hong makaih in, hong tonpih in ama hoihnate nisimin hong musak, hong gensak ahih manin, a thakin tua i Topa i Pasian, vanglian Topa Pasian Jesu a min pahtawi in, lungdam ko i khutte bek khat vei tua i Topa pahtawi ni. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Topa minthanna, pahtawina, vangliatna, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. Lungdam hang, Topa in tuni ciang ama hoihnate musak in ah, ama hoihnate gengen ni ci leh gen cim thei lo, gen zawh ding hi lo a, tuni in ah, tuni Topa hoih lua in, lian lua in, thuk lua in, zai lua in, tuni in ah amah thupi lua hi. Amen. Leitung pilna siamna tawh mite in zongin kithei lo hi. Leitung in zong amah na thei lo hi ci Lai Siangtho sungah. Amah thei leh amah that lum lo ding hi ci. Tuni in ah tua i Topa, tuni in ah tua i Topa Jesu a thukin ngaihsun lehang tuni in ah i khuakin a kiban zo lo hi. Late sung bang ci hiam cih leh, Topa aw, nang na lian lua hi, na sang lua hi maw taw. Ei khuak, ei ngaihsutna, ei khuak ciang tawh ngaihsut bat dih lo hi. Pasian liatna, Pasian vangliatna, Pasian pilna, Pasian thukna. Ei ngaihsut zah ciangin bang hiam cih leh, Topa Pasian i up ding hi ngiungeu lel hi. Hebru Lai Siangtho sung bang ci, upna lo tawh kuaman Pasian kilungkimsak zo lo hi na ci ngiat hi. Tuni in ah eite in kanin, zongin, i zong zongin, i kan zongin, i sih donga amah hihna, amah pianzia maw taw, amah thuthukna pen i muh hi. Amah bawlsa van le lei, ni le khate le amah bawlsa nate ciang bekah i thei dinga, ahi zongin amah i kan zawh nading eite in tua zahtaka hatna, khuak, pilna nei lo hi a. Lai Siangtho ah mite in pil a kisia mahmahte in ah Pasian in haina tawh kibang hi ci ve. Hat a kisia mahmahte in zong Pasian hat lohna pen tawh kikim hi ci hi. Tua man tuni takin ah ute naute, i Pasian lian lua hi, thupi lua hi, phattak hi, pahtawitak hi tuni in ah. Amah tuni in ah amah ngaihsun leng ama thute, ama pianzia, ama dan tuni in ah nasia lua in, lamdang lua in ah tuni in ah i khuak tawh ban zo lo ding a. Himah leh tuni in ah tua Topa eite in, ama Kha Siangtho in eite sungah hong lakin, ama hoihna hong musakin, ama vangliatna hong theisak ahih manin tuni in ah eite in ah ama Kha Siangtho in ah eite in pilna, theihna i nei thei. Praise the Lord. Tua manin ah tuni takin Pasian kammal tawh thaisan khawm le thai le khawm ding a, ama hoihnate kikum khawm ding a tuni in ah Topa hoihna i muh ngiat nadingin, Topa na lamdang a na hong sep ngiat nadingin tuni in ah khatvei ki-ap khawm in, i lungsimte Topa lamah hong khia in, khatvei Topa lamah nga khawm ding. Halleluiah, Topa lungdam ung, nuam ung. Tuni takin nangma thu, nangma kammal ka ki-up nadingte Topa, na hoihna lamdangte musak inla, na vangliatna lamdangte musak ngiat ta in. A za ngai mi ding mimal kim khat ciat ah zong kei mahmah a gen ding tapa nuntakna mahmah zong Topa, a lamdang Topa na vangliatnate hong musak in, na hoihnate hong kilangsak in cin, na min siangtho in Topa lungdam ko in. Nazareth khuami Jesu Khrist na min suangin thu ngen lungdam ko in Topa na khut kua masa kong kiap hi. Amen. Halleluiah. Amen. Khatvei Topa pahtawi khut beng lai ni nei. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh tuni in ah Jesu thu mah gen nuam hing. Jesu thu ka gen nop Lai Siangtho bu sung khempeuh ah Piancil panin Mangmuhna dong pen keima thu kigen hi ci. Note nuntakna ding hih laibu sung na zong uh a, na mu kei uh hi ci. Ahi zong keiman nuntakna hong pia thei ka hih manin kei kiang nong pai kei uh ci, ci Jesu in. Tuni nuntakna hong pia thei pen tua Jesu bek ahi hi. Jesu in kei lo tawh bangmah na hi thei kei ding uh hi ci hi. Tua tuni in ah ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh i thulu dingin ka min tawh, ka min in, ka min tawh cih Jesu in thu hong vaikhak hi. Keima min tawh, ahih kei leh keima min in cih i thulu ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ah na khempeuhte ah Kolosi a lian 3 a neu 17na sungah en lehang, Kolosi a lian 3 a neu 17na sungah, kampau ahi zongin, bawlna ahi zongin, na hihna khempeuh ah Topa Jesu min suangin, tua Topa hang Pa Pasian hehpihna phatin na khempeuh na bawl un ci hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah keima min tawh, ahih kei leh keima min in ci-in Jesu in thu hong vaikhak a. Paul in bangci Kolosi sungah, tua simna sungah, na hihna khempeuh tawh, na hihna khempeuh ah Jesu min tawh sem un ci hi. Jesu min tawh bawl un ci hi. Mukpau kampau ahi zongin, gamtatna ahi zongin, sepna peuhpeuh ah tuni-in ah Pasian min tawh, Jesu min tawh sem in, Pasian minthanna ding hi un ci ngiat hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah Jesu in bang hangin nang le kei tungah thu hong vaikhak? Ka min tawh, ka min in, ka min suangin ci tektek hi. Tuni-in thulu in tua mah bangin ah Matthai lian 27, a neu 19na sungah en lehang, Matthai lian 27, a neu, Matthai lian 28, a neu 19 pan 20na sungah en lehang. Hih pen Jesu in ah vantungah a kah ding ciangin nungzuite tungah hong vaikhak ahi ve. Nungzuite tungah thu a piak ahi ve. Tua manin ah hih lai munah den a i gen mah bangin Jesu hong vaikhak bang hiam cih leh, tua ahih ciangin note vak kawikawi unla, mi khempeuh nungzuite na suahsak khit uh ciangin Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh na baptai ta un. Keimah in note kong piak thukham khempeuh a tan dingun na hilh ta un. Keimah in leitung a bei dongin note tawh ka hong omkhawm tawntung ding hi, ci-in a vaikhak hi ci. Amen. Praise the Lord. Hih lai munah Jesu in bang thu hong vaikhak? Note leitung bup ah pai kawikawi unla bang ci? Mi khempeuh keima nungzui mi suaksak un ci. Tua nungzui mi na suahsak theihna dingin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptai un. Kong gen thu khempeuh a zuihna dingin na hilh un, na gen un ci-in nungzuite tungah na vaikhak ahi ve. Tua mah bangin nungzuite in Jesu hong vaikhak bangin Jesu in bang ci? Ama vaikhak bang nungzuite in a hilh bang sem dingin ama teel nungzui 12te thu a pia ahi hi. Tua mah bangin ah nungzuite in zong Jesu thupiakna bangin sawltak sungah nungzuite nasepna sungah en to dih hang a, Jesu in ama lungdamna thu gospel tangko in Galilee gam ahi zongin Judea gamte ah hong vak kawikawi in ah van a kah ding dongah hong vaikhak bang, ama vaikhak, ama thupiak khempeuh Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un. Mi khempeuh keima nungzui na suaksak un ci-in vaikhak hi. Tua mah bangin Matthai, Marka lian 16, a neu 15, 18na sungah, Marka lian 16, a neu 15, 16 sung en suk lehang, Jesu i vaikhak thute. Den a Matthai i atna sungah Jesu i vaikhakna thu i sim khin a, tun Marka i atna sungah Jesu i vaikhakna thu i sim leuleu ding hi. Note leitung khempeuh ah vak kawikawi unla, mi khempeuh kiangah lungdamna thu na hilh un. Thu um a kibaptaite in gupna a ngah ding uh hi. A um lote in mawhna thutanna a thuak ding uh hi. Thu um mite tungah na lamdang a piang ding hi. Keima min tawh dawite a hawlkhia ding uh a, kam thakin a pau ding uh hi, ci hi. Amen. Keima min tawh ci leuleu hi lai munah. Matthai sungah a genna bang ci, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh vaikhak hi. Tuna Marka 8na sungah keima min tawh note in dawite hawlkhia ding. Amen. Keima min tawh kamtuamte pau ding ci. Keima min tawh hih lungdamna thu um in a sang mi peuhmah kituiphum ding, hotkhiatna ngah ding ci hi. Tua man hih vaikhakna nam nih om ta hi. Tun Luka 8na sungah en lehang, Luka lian 24, a neu 46, 47na sungah. Luka i vaikhakna, Luka i 8na bang ci. Amaute kiangah Khrist in sihna thuakin a ni thum ni-in sihna panin hing kik ding a, Jerusalem khua a kipan minam khempeuh tungah mawhna uh kisikna a kimaisakna ding thu ama min tawh kihilh ding hi, ci-in kigelh hi, ci. Hih pen Jesu in nung a nungzuite tungah a vaikhak mai, a gen ahi, Lai Siangtho a kigen thute nungzuite tungah a na gen ahi ve, a hilhcianna ahi ve. Tuni-in ah i gen nop in bang, ka min in, ahih kei leh ka min tawh ci-a Jesu in vantung a kah ni dong a, a nasepna sungah, kum 3 val a nasepna sungah nungzuite kiang a hilh thu, a gen thu hi a, a tawpna penpen ah note in leitung bup ah pai kawikawi unla, mi khempeuh keima nungzui sak un. Tua i simna sungah bang ci, Pa min, Tapa min tawh ci, ka min tawh ci. Ka hilh thute, kong gen thu khempeuh pen mi khempeuh a zuihna dingin na gen un ci hi. Tuni ute naute, Lai Siangtho kitukalh peuhmah lo a, kitukalh hi leh nungzuite nasepna, nungzuite atnate a mawkna hong suak ding manin, tua manin Jesu thugen bangin nungzuite in hong semin, Jesu in bang ci, keima min tawh mawhmaina, keima min tawh na nget peuhpeuh kong hihsak ding hi. Tuni-ah eite nuntakna sungah leitung mi khempeuh in tuni-in ah mawhmaina i lakna, mawh hong maisak, nuntakna hong pia pen bang dang hi lo, tua Jesu sisan, tua Jesu min bek ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua mah bangin Sawltakna sungah sawltakte in Jesu nasepna bangin ah, Jesu i vaikhak bangin mite tungah ama vaikhak bang tektek in, den a Matthai sungah simna bang ci, kong gen thu khempeuh mite a zuihna dingin na sem un, na hilh un a ci mah bangin, Sawltak lian 2na sungah nungzuite in Jesu gen bangin ah, pawlkhatte in ah tuiphumna bang hi leh, Pa min, Tapa min a cih pen nungzuite bang khialsak zawzen. Nungzuite Jesu in tua vaikhak bangin a sem, a muan, a suan a, a teel nungzuite, note in leitungah na hen bangbang uh kihen ding hi vantungah. Na phel uh leh zong vantungah kiphel ding hi, ci-a Peter tungah tawltang kong pia hi a cih Jesu in thuneihna khempeuh nungzuite tungah a ap a, nungzuite tua thuneihna, ama vaikhak thute tel sitset in, thei sitset in a sep ahih manin, tuni-in ah Jesu gen thute zongin Lai Siangtho pen nungzuite sepnate bangmah buaina ding om lo a, bangmah kitukalh lo hi. A kitukalh hi leh tuni hih a nungta Pasian kammal pen tuni-in ah muanhuai lo ding hi. Ahi zong Lai Siangtho pen Muanhuai in, pau vang lo in, tuni-in ah khat zong van le lei mangthang zongin ka kammal mangthang lo ding hi, kitukalh lo ding hi, a kitukalh hi peuhmah lo hi a cih mah bang tuni-in ah nungzuite in Jesu gen bang tel lua ahih manin tuni-in ah a tel lo hi leh tuni-in ah thuciam thak thu khempeuh pen nungzuite a thu hi a, tuni-in ah amaute zong tuni-in ah a thuman lo suak ding hi. Tua man tuni-in ah hih Pasian kammal thuman thutak ahih manin tuni-in ah nang le kei in i up manin i nuntakna sungah Pasian Kha Siangtho in na semin Pasian Kha Siangtho teci pangin tuni-in ah eite in thuman thutak hi cih i tel a i thei hi. Praise the Lord. I up ciang bekin, upna ciang bek tawh tuni-in ah thuman thutak hi a cite i kei a, i up manin, i san manin, hih thu Pasian kammal i Lai Siangtho kigen thute tuni-in ah tangtung takpi in eite sungah ama Kha Siangtho mahmah in teci hong pang ahi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua mah bangin den a vaikhakna thumte i et tak ciangin a kitukalh hi leh Matthew i atte, Luka atte, Matthai i atte pen tuni-in ah buaina hong piang ding hi. Ahi zongin Sawltak a lian 2 a neu 22na sungah bang ci, nungzuite nasem dingin hong kithawi in, note Jerusalem panin pai thei kei unla, ka Pa hong kamciam Kha Siangtho na ngak un a cihna munah a ngak takteh, tua ni ciang tua panin note in leitung mong na pai ding uh ci-in Jesu in na vaikhak ahi ve. Na ngak mateng uh, na ngak un, koimah na pai nai kei un, koimah vak nai kei un ci hi. Tua pan amaute Jesu a um mi 120, tua lakah Jesu nu Mary zong pai hi. Inn tung khatah kikhawm in Jesu kam vaikhakna bangin ngakin Pasian min phat a om laitakin Pentecost ni hong tun ciangin Jerusalem khua tua a ngak mi khempeuh 120te omna inn ah thakhat thu in huihpi nung bangin bang ci, kha hong kibuai in bang ci, amaute khat ciat tungah Kha Siangtho hong tungin kamtuam pau in amaute khat ciat tungah mei tawh kibang leidan pian om ciat hi ci hi. Den a gen ahi bang Jesu in a gen, Maka sungah, Maka i atna, keima min tawh, keima min in a um mite in bang ci, dawite hawlkhia ding. Keima min in Jesu in bang ci, kamtuamte pau ding, kituiphum ding hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Den a Matthai ah na bang ci, keima min tawh tuiphum un, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh ci. Tua min, tuni a gen nop in tua min ahi hi. Jesu hong vaikhak kinken pen in bang, ka min in, ahih kei leh ka min tawh ci kinken a, keima min tawh nong nget uh leh kong pia ding hi. Keima min suangin nong nget uh leh kong sepsak ding hi. Tuni a na i sep ciang, thu i nget ciang, kituiphum ciang, ahih kei leh dawite i hawlkhiat ciang, cinate khuading ngak ciang, mawhna i mai nadingin Jesu min lo a min dang om lo hi. Mawhmaina, damna, dawi hawlkhiatna, cina damsakna, mawh kisikkiknate Jesu min tawh, ka min tawh tuate ci-in Jesu in hong vaikhak hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni tua Jesu min ah vangliatna om hi ci mah bangin, tua Jesu min ah vangliatna khempeuh om hi, thuneihna khempeuh om hi. A min ah Topa in na sem hi. Halleluiah. Ama vangliatna, ama hihna khempeuh tua Jesu min ah om hi. Praise the Lord. Tua min in vanglian hi. Dawite, tua min i lawh ciang dawite lau in ling in, ling deldel hi ci hi. Sawltak sung bang ci, unau khat in ah Paul i gen Jesu min tawh, amaute kha nei lopi in, Jesu um lopi in, Paul i gen Jesu min suangin amaute in tua min a zat maimai leh dawite in bang ci, bawh phei in, balzan a puan teng liam gawp hi ci hi ve. Bang hang? Tua Jesu min amaute in ah Zangkhai ngaihsut in zang. Aia, Pasian vangliatna i neih kei a, tua min in, tuni a tua min i zat maimai leh tuni dawite hong kihta lo hi. Ahi zongin tua min nei takpi in, tua Jesu um takpi in, tua Jesu min suangin i sep takpi leh dawite a kihawlkhia hi. Cinate dam hi. Mawh kimaisakna hi. Amen. Mawh maina hi. Dena Luka sungah bang ci, Luka lian 24, 46, 47 ah bang ci Jesu in. Jesu pen, amah pen tuni-in ah Lai Siangtho sung a na genkholhsa hi a, gimna thuak ding, sila bangah hong pai ding ci-a a kigenkhol a cih mah bangin, mawh kimaina le mawh kisikkikna pen ama min tawh kihilh ding hi. Koi pan? Jerusalem pan kipanin leimong tawh kipan ding hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Na hihna khempeuh ah Jesu Khrist min tawh hih un ci hi. Tuni a nungzuite tua Jesu piak thute ama piak bangin, ama gen bangin sem takpi in. Sawltak lian 2 a neu 38na sungah mipite lunghimawh in bang ci? Nungzuite a vekah kimai ve hi lai munah sawltak kha kibuak ni-a Pasian nasepna lamdang sungah Matthai zong om ei, tua lai Matthai sungah lai-at Markate, Lukate om zihziah ve. Nungzui 12 dingto. Peter in thu gen in, Peter in bang ci? Mipite in ah a mawhna mai nadingin a suahtak theihna in kote in bang ci ding ka hiam ci nungzuite dong ahi ve. Peter in bang ci? Jesu thupiak bangin Sawltak lian 2 neu 38na, den a lo Luka sung bang ci? Mawh kisikkikna le mawh maina pen Jesu min tawh kihilh ding hi, Jerusalem pan kipan ding a cih mah bangin. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh cih pen na tel lua ahih manin Jesu thugente Peter in bang ci? Sawltak lian 2 neu 38na. Tua ciang Peter in, na mawhnate kisik kik unla, na mawhnate uh kimaisak theihna ding Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua hileh Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci hi. Tuni ute naute, Jesu in ka min tawh, ka min suangin, keima min in a cih pen a gengen, a pulaklak, sih vaikhak a na vaikhak nungzuite tungah tunin Peter in hih lai munah pholak ta hi. Tuni eite in mawhmaina dingin, mawh kisik kikna dingin, Kha Siangtho ngahna dingin, Jesu min lo ngal, vannuai kici-ah Pasian in hong piak min dang om lo hi. Amen. Ute naute, ute naute, tua Jesu min ah mawhmaina om hi. Na mawhna a mai kei leh, tunin na kisik kik nai kei leh, Jesu min ah kisik kik in. Jesu min ah mawhmaina la in. Praise the Lord. Sawltak lian 4, a neu 12na Peter in bang ci leuleu, vannuai kici ah eite gupna i ngah theihna ding, i kihotkhiat theihna ding, Jesu min lo ngal Pasian in min dang khat beek hong piak om lo hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni ute naute, i mawhna maina dingin, gupna i tan theihna dingin, gupna i ngah theihna dingin, tunin ah Jesu min lo ngal min dang nei lo hi a. Keima min tawh tunin ah Jesu in a cih tunin ah, ute naute, i mawhna maina ding, i damna ding, i suahtakna ding ahi hi. Tunin nang le kei in ah Jesu min tawh kiciamtehteh, Jesu min tawh tunin ah Mangmuhna sung bang ci, tua ni ciang Pasian a mite a taltang tungah ama min tawh ciamteh ding hi ci. Tunin Jesu min tawh a sikhawmte, Jesu min tawh kiguikhawmte, Jesu min tawh sikhawmte hi hang. Praise the Lord. Praise the Lord. Jesu tawh thokik khawmte hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Topa minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua ahih manin ute naute, tuni takin ah i si zongin, i hing zongin, Pasian tua Jesu min a ding a site hi hang, a dam dingte, a sem dingte hi hang. Paul in bang ci, ka si zongin, ka hing zongin, ka dam zongin Jesu a ka hi hi ci hi. Praise the Lord. Tuni takin ute naute gen nop in bang hiam cih leh Jesu min ahi hi. Jesu min a suahtakna om hi. Jesu min a mawhmaina om hi. Jesu min a damna om hi. Jesu min a tuni-in ah na khempeuh kicing hi. Vangliatna om hi. Tuni ute naute, tua Jesu bek ahi kisap. I leitung nuntakna sungah leitung a kisap pen tuni-in ah a dang bangmah hi kei. I mawhna maina ding bek ahi hi. Leitung mi khempeuhte in mimawh mikhial i hih manin eite hong honkhia thei, eite hong suaktasak thei, i mawhna pan hong maisak thei ding kelsi tusite hi kei, gansite hi kei. Tuni-in ah bang dang hi lo Jesu si hi. Bang dang lo tua Jesu hi. Bang dang lo tua Jesu min hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Sum le pai, neih le lam tampi nei in, leitung hauhna khempeuh i nei zongin tuni-in ah i mawhna maina ding tuni-in ah tua Jesu sisan bek ahi hi. Praise the Lord. Jesu bek in mawhna hong maisak thei hi. Jesu in ah mawhna a maisak tak ciangin Farisai mite, Sadusi mite lamdang sa in, hih mipa in mawhna hong maisak thei lam bang mi diam ci hi. Mawhna pen Pasian bek in maisak thei lo hiam ci-in dong ahi ve. Tun Jesu in amaute lungsim lungtangte manin, note in mihing tapa keimah in mawhna maisak thei ka hih lam na theihna ding uh hi ci. Tuni ute naute, mawhna maisak thei pen Jesu bek hi. Eite in Jesu kiang bekah tuni-in ah i mawhnate kimai, i mawh maina dingin mawh kisik kikna ah kilak kik thei bek hi. Jesu sihna in khatvei hong sihna tawh bangci, mawhna a tawntungin mai hi ci hi. Ahi zongin amah hong si kik nawn lo ding a, tuni-in ah eite in tua khatvei hong sihna tawh i tawh tawntung mawhmaina a la thei hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Thuciam Lui sung khawng ahih ciangin gansi tusite tawh mawh kimaina in kum khat bek khan hi ci hi. Siampite in kum simin ah mipite in mawhmaina, mawhsutna nei den hi. Tuni tuate tawh mawh a mai hi leh Jesu hong si lo ding hi. Tuni a tawntungin i mawhna a maisak thei tua Jesu bek hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ahih man tuni-in ah Jesu hong sihna in i Pasian tua i Topa mi banga hong piangin, leitung hong pai-in, hong si-in, a sisan hong buai-in, a pumpi hong kipiakhia in, a nung ciangin ama min a um mi peuhmah in, ama sisan, ama sihna teci pangin a um mi peuhmah in mawhmaina i la hi. Amen. Tuni-in tuate in tangthu, tuanthu, a piang thu, a piang lo thu hi lo a, a taktak thu hi a. Tuni-in hih a tangthu ciang bek lo in tuni-in i nuntakna sungah ama Kha Siangtho in i mawhmaina ei lel ki, i mawhna maina i kitel ciangin, ka tanu, ka tapa hi ci a cin ciaptehna in tuni-in a Kha Siangtho eite sungah hong pia in teci hong pang hi. Ni tawp ni ciangin tua Kha Siangtho a nei a ngah mi peuhmah ciaptehna hi-in, tua kiciamteh mi peuhmah ama mite aman hong la ding ci hi. Tuni-in ah ute naute, Jesu hangin na mawhna mai nai kei leh Jesu min tawh mawhmaina la in. I lak theihna dingin nungzuite in Lai Siangtho sungah Jesu min tawh mawhmaina na la in. Na mawhnate kisik kik un la, na mawhna tawh kimaisakna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua hileh Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci tektek hi. Amen. Koimah ah nungzuite in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuiphumna mawhmaina kila ngei lo hi. Pa min om lo hi. Tapa min om tuam lo hi. Kha Siangtho min cih bang om lo hi. Tuni tua min in, Jesu hong vaikhak ka min in, ka min tawh pai un, sem un a ci tua Jesu min ahi hi. Halleluiah. Amen. Tua Jesu min ah vangliatna khempeuh om khin ta hi. Praise the Lord. Amen. Jesu in sih vaikhak a hong vaikhak, nungzuite tawh kum 3 a kitholhna sungah a pai tawh van tawh kah ni ding dong a hong vaikhak in bang, kong gen thute, kong thupiakte note na sem ding uh hi. Note na gen ding uh hi. Jerusalem pan kipan un ci-a a vaikhak tangtang, tuni-in nungzuite nasepna zangkhai ngaihsut kei ni. Nungzuite nasepna tuni-in ah neusek kei ni. Nungzuite loin eite in bangmah hi lo ding a, Pasian biakinn, Pasian pawlpi a lam kamsangte, nungzuite le Jesu Khrist, Jesu in tua lutangpi hi ci ngiat hi. Tun tua tungtawn a nungzuite kamsangte Jesu Khrist tungtawn a kilam pawlpi hi hang a, nungzuite tawh kilamkhawm pawlpi manin eite pen a foundation hi lo hi hang. A foundation in kamsangte nungzuite Jesu Khrist in a foundation pia hi. Eite tua tungah kilam bek hi hi. Halleluiah. Amaute tungtawn a thei hi manin tuni-in ah amaute in koimah Lai Siangtho sungah Pa min, Tapa min tawh mawhmaina lo a la ngei peuhmah lo hi. Mawhmaina le mawh kisikkikna, damna, suaktakna i ngah theihna dingin Jesu min bek ahi hi. Amen. Ka min tawh, ka min suangin, ka min in ci-in tuni-in ah a tawntung vaikhak ahi. Hih leitung a bei ciangin, hih leitung hih bek hi loin vantung dongah, vantung bek hi loin a tawntungin, a tawntung, a tawntungah Jesu min tawh kiciamteh dingte hi hang. Halleluiah. Amen. Jesu min tawh si dingte hi hang. Jesu min tawh kituiphum, Jesu min tawh tuni-in ah mawhmaina late hi hang. Tuni mawhmaina in tua Jesu hang bek ahi hi. Jesu min bek hi. Jesu sisan bek hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Na hihna khempeuh ah, den a Paul in bang ci? Jesu Khrist min tawh hih un ci hi. Na hihna khempeuh Jesu min thannaisak un ci hi. Amen. Tuni a tawntung i sep ding a lian penpen, i gen ding a lian penpen hong vaikhak in bang, nang le kei, keima min tawh pai un. Dawite hawlkhia un, cinate damsak un. Keima min a um mi peuhmah in gulgua dawn hangin si lo ding hi. Cinate tawh khut ngat i dam ding hi ci hi. Tuni-in ah i sep ding, i bawl ding kua min tawh? Jesu min tawh kuankhia dingte, Jesu min tawh semkhia dingte hi hang. Halleluiah. Amen. Nungzuite in sawltak sungah na hong sem hong kipanin Jesu min bekbek tawh mite mawh kisikkikna lasakin mawhmaina la-in tuiphum uh hi. Sawltak lian 19-na mun khatah thu um mi 17, 19 khawng a muhna Paul in bang ci? Note in Pasian nop, Jesu nop uh ciangun thu nop uh ciang Kha Siangtho na ngah na uh a ci. Kha om lam zong ka thei ngei kei uh ci. Tua leh note bangci bang kituiphum nuam cin na dong pai ve Paul in. Tuiphum pa Johan i gen bang pawl hi ci. Tuiphum pa Johan in kei nung a hong pai pa Jesu om un ci-in hong gen hong vaikhak hi a cih ciangin amaute Paul in Jesu min tawh tuiphum in a hun a ngak ciang Kha Siangtho in ngaih kam tuam pau hi ci. Tu note naute Jesu min bek a mawhmaina kila hi. Jesu min a mawhmaina om hi. Jesu min bek tawh tuiphumna om hi. Jesu min tawh tuni-in ah leitung bei lo nong vaikhak ama min tawh kalsuan dingte hi hang. Leitung mipil misiam PhD, philosophy siamte, scholarship siamte in gen siam in gen thei manteh, philosophy siamte in gen thei manteh. Tu note naute Lai Siangtho in hong gen bang Jesu min tawh hong vaikhak hi. Tuni Jesu min tawh a si dingte hi hang. Jesu min tawh kuankhia dingte, Jesu min tawh hong semteh dingte hi hang. Keima min tawh pai kawikawi un. Jerusalem pan kipan un. Leimong dong keima thu gen un ci hi. Ka min in, ka min tawh a ci tektek i Pasian ahi. Tuni na up leh na nuntakna sung tu mahmah, tuni mahmah, tuni in ah Jesu min tawh na khentat in kisik kikna la in, tuni in ah Jesu min na up takpi leh tuni in ama vangliatna na mu ding hi. Marka lian 16na, neu 15, 18na simna sung bang ci, keima min a um mi peuhmah in kam tuam pau ding, na lamdangte bawl ding ci hi. Tuni in ah Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin tuni in ah Jesu min lo ngal tuni in ah eite in hotkhiatna i ngahna ding vannuai kiciah min dang hong kipia om lo hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tua min a vangliatna om hi. Tua min a suaktakna om hi. Tua min a damna om hi, ute naute. Tua man tuni in ah a tawntungin i phat ding, i pahtawi ding, i sanglap ding, min khempeuh sangah min lianzaw, min lianpen, min siangtho, min om, min tampi om mah inteh. Ute naute, min tuamtuam tampi om mah inteh. Ahi zong min khempeuh sangah a min lianzaw, a min ngaih pen, nuntakna hong pia thei min, mawhmaina hong pia thei min, damna hong pia thei min, i kisap khempeuh, i kisap hun hong pia thei, i sap ding tua Jesu min bek ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu min pahtawi in, sam in, i khutte beng khat vei tuni in pahtawi dih ni. Halleluiah, halleluiah. Khai leh i vekpi in ah tua Topa min pahtawi khawm in tuni in i lungsim khempeuh sungkhia in. Topa aw, nang kiang lo ngah, nang lo ngah sap ding dang nei keng min. Nang lo ngah Topa, nang min lo ngah tuni in ah min lianzaw dang om kei. Tuni in tua Topa min sam dih a, i Pasian min sam dih a, tua Jesu min in i Pasian min hi. Tua Jesu in i Pa min hi. Tua Jesu in Kha Siangtho min hi. Tua Jesu in min khempeuh sang min lianzaw hi. Tuni in tua Jesu min i sap nak leh, keima min tawh nong nget uh leh, keima min tawh na sep uh leh, kong pia ding, kong sepsak ding ci-a kam hong vaikhak tua i Topa hi. Amen. Khatvei tuni in tua Topa min pahtawi in. Topa hoihna lungngai in tuni in tua min sam in khatvei pahtawi dih a. I vekpi in a mai lam, a i thei tengin zuan khawm in tuni in pahtawi khawm in. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nuam aw Topa, lungdam ing ei. Nangmah Jesu Khrist min hang takin ka mawhna mai ing Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa, nangmah kammalte Topa, nangmah thuman thutakte Topa, kote adingin kote sa nungtasak inla, muibunsak in Topa. Oh, nangmah min hangin Topa, kote in, oh, gupna ngah in Topa, nangmah a um mite sung panin nuntakna gunpi luang dingin na cih mah bang Topa, nangman Topa na tate hong ompih hong makaih in. Nangmah thuman thutak lungdamna thu a za mite tungah Topa kilamdanna kikhelna muan biak ta in. Jesu na minin thu kong ngen ngiat uh hi. Kumpite kumpi Topate Topa nangmah kong pahtawi uh hi Topa. Oh, halleluiah, praise the Lord, praise the Lord, halleluiah, amen, amen. Halleluiah, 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 amen, amen. Praise the Lord, praise the Lord. Nuam Topa nong ompihnate kicing hi. Nong piak thuphate kicing hi. Na min hong sam ung ei Topa. Na min hong pahtawi ung ei Topa. Hunte Topa nangmah nong ompih a. Oh, hih banah Topa nangmah in, oh, nangmah kammal tawh hanthotna a kipan Topa nangmah in, oh, na tate tungah Topa, oh, kote lungsim, kote lungtang tungah Topa nangmah in sathau bangin hong nilh inla, hong nelsak in ci-in Topa. Na khut kuak muanhuaisak Topa. Oh, ka hunte ka maite hong ap ka Topa Jesu. Mi tampite nangmah vangliatna, na min a suang nai lo, na min tawh a kituiphum nai lo, na min a la nai lo, na min tawh mawhmaina a la nai lote tuni-in ah kisikkikna a neih theihna dingin na min suangin amaute lungsimte kha mite hong honsak hi. Tuni nangmah thu nungta nang kammal, nong vaikhak kammalte tuni-in ah a za ngai mite a dingin nangmah lamah kikhelna, kilamdanna, khanlawhna lianpi a thak a, a muhna hong sak ngiat ta in. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh Topa nang tawh kong pia uh. Amen. Ukzawhna khempeuh nang tawh kong pia uh. Na tate hih ciang nong tonpih nong makaihnate nuamin na min siangtho Topa lungdam ko in. Nazareth khuami ka Gumpa Topa Jesu Khrist na min siangtho suang thu ngen in le tuni in ka hihna khempeuh a pat panin a laizang a tawp dong na minthanna na gamzaina hong sak hi in ci-in Jesu Khrist na min suangin thu ngen Topa lungdam ko in na khutsah kong ki-ap uh hi. Amen.